Club Junta, building better Africa. Lero pa 28 Oktoba 2024, ndikufuna ine ngati president wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi ndiyambe ndi chenjezo kupita kwa munthu wina amene last week atapezeredwa kuti ndi iyeyo amene ali behind a fake Facebook account, akupitirirabe kumalankhula, kumacheza ndi anthu pa Facebook ngati ineyo. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti achimwene, kunja kungade motani, kumacha, utabisala motani, utapanga zolakwika motani, umazapezereredwa siku lina. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti achimwene, mukapitiriza kumapangabe zimene mukupangazi, siku lina kuzacha ndipo ndizakupezani. Ndafuna ndikupaseni chenjezo kunena kuti pa zimene zonse mukupanga, inenso ndine munthu, ndimafika potopa. Ndikukuziwani bwinobwino kumene mukuchokera, pakwanu ndikuziwapo, kuzomba kwa Namasalima. Chimene chiti chikuchitikire siku lina usazandifunse. Ndafuna ndingukupasa warning yomaliza kunena kuti wayambanonso pano kumatenga nambala yanga, ukachezacheza ndi anthu aja, ndi akakufunsa kuti kodi tingalankhulane pa foni kapena pa WhatsApp, ndiyeno ukumatenga nambala yanga ndikuwapasa anthu aja. Amalawi, ndalandira mafoni ochuluka weekend imeneyi kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuti apasidwa nambala yanga kuzera pa Facebook, ndipo amakambirana enawo, ati amakambirana nawo za ngozi ya ndege mmene inagwera, kuti iyeyo Boni Kalindoyo wa pa Facebook uyo ali ndi umboni wonse mmene Chilima anafera. Komanso wina anandiyimbira kunena kuti ati amakambirana naye Boni Kalindoyo zokongozana ndalama. Komanso anandiyimbirapo munthu wina kunena kuti iyeyo Boni Kalindoyo ali ndi ma connections aku NEEF. Ndafuna ndingopereka warning kwa inu Amalawi kunena kuti ine ndilibe Facebook account. Ngakhale munthuyo akukupasani nambala yanga tsopano kusiya nambala yake imene inaululidwa last week, munthu ameneyoyo ndi wa fake, ndi chigoba. Koma lilipo siku lina limene ndizamupeze, komanso lilipo siku limene likubwera limene choyipacho chizamupeze, ndipo usazandifunse chimene chizakuchitikirecho. Usazabwere pa khomo panga, chifukwa ndizakhala kuti pamene popo ndawoloka red line, ndadusa red line, ndipo palibenso kubwerera. Chenjezo langa lachiwiri likupita kwa wamkulu woyang'anira zisankho muno m'Malawi komanso wamkulu wa National Registration Bureau. Ndikufuna ndikuchenjezeni inu akuluakulu awiri kunena kuti ngati zisankho za 2025 zizakhale zisankho zosakhala bwino, zisankho zowonongeka, ndiye kuti mwawononga ndi inuyo. Ndafuna ndikuwuzeni kuti Amalawi will put their anger on you. Amalawi azakwiya nanu kwambiri if you are not making your house in order. Anzanu ena mbuyo muwapangisapo zisankho, koma sanapangisepo zisankho zamanyaka, zisankho zimene zili ndi chikhalidwe chovunda ngati mmene mukupangira inuyo. Ineyonso ndafuna ndikupaseni chenjezo kunena kuti akhoti analamula wiki yatha Lachisanu kunena kuti aliyense tsopano akalembese. Ndipo ndikupempheni Amalawi kunena kuti akuti aliyense akalembese, makamaka amene inu mulibe chanzika, mupite mukalembese malo omwewo pamene pali wa MEC ko. Koma zomvetsa chisoni kunena kuti anthu onse amene apita kukalembesa khoti litalamula weekend, akumayankhidwa kunena kuti zimenezo ndi zakukhoti, ife sizikutikhuza, a ife tikudikira mabwana athu, a ife zimenezozo sizikutikhuza, sitinalandire ripoti lina lililonse, a musatinyase nazo, ife machini athu sanatiuze kuti tizilemba anthu chanzika. Iyi ndi nkhani yomvetsa chisoni komanso kuderera khoti. Khoti litalamula kunena kuti anthu azikalembesa malo omwewo chanzika, malo omwewonso azikalowa mukaundula wa chisankho chimene chikubwera, akuluakulu awiri wa ku MEC komanso wa ku NRB auza anthu awo malo molembesera monse kunena kuti azikana zimenezi. Imeneyi ndi contempt of court. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti for the first time, ine ngati nzika ya dziko linoyo, ndikalandiranso mafoni ena wiki inoyo kuti mukukana, imene ili wiki yomaliza, ineyonso ndipita ku khoti. Ngati nzika ndipita ku khoti ndikasume for contempt, ndipo maumboni alipo. Mwachisanzo, kwamposa kwamposa uku ku Machinga, kumeneko anthu akukanidwa kuti alembese cha nzika, kunena kuti mukudikira mabwana anu. Zimenezo ife sizikutikhuza, zimenezo zaku khoti. Kumulanje malo osiyanasiyana, kumangochi malo osiyanasiyana, kumachinga, Liwonde chimozimozi, kubalaka, ku malo ambirimbiri anthu akukanidwa kuti alembese cha nzika chifukwa chonena kuti ati akudikirira mabwana awo. Kumpoto chimozimozi, pena ndi paja palupaso pamene pabedwa zipangizo zonse za MEC komanso za NRB zabedwa, apolisi alipompo. Ichichi ndi chinthu chomvetsa chisoni. Andipena kumafunsa kuti kodi zisankho za 2025 ziliko kapena kulibe? Chifukwa tungati zisankho zikulibe, kunali bwino kungonena. The way you are handling these affairs ndizodabwisa kwambiri. For the first time in Malawi, kunena kuti kodi zisankho zimenezi zikuyenda bwanji? Zili ndi a lot of irregularities, a lot of gray areas. Ndiye kumafunsa nkumandi, kodi zisankhozi ziliko kapena kulibe? The way mmene mukupangira leaves a lot to be desired. So musanyase Amalawi, musatinyase kuti tizivutika mu dziko la umphawi ndi kale, dziko limene lili ndi mavuto ndi kale, ndiye muzitivutisanso inuyo. Ngati musakudziwa, mwina mudziwe kunena kuti Amalawi sakukufunani. Ndiye musadzikakamizire pa Amalawipo chifukwa Amalawi sakukufunani. Pangani zothekera kuti mupangise chisankho cha free and fair. If you are not doing it, Malawians will come for you. Izizi tikuchiteni woni ndipo sitikukunyengereraninso iyayi. Ineyo ngati ine, ngati ineyo, ine ndiye sinimaopa iyayi. Kaya ati muli ndi anthu ena ake amene mwatumiza ku MCP kokupha anthu, ndiye ndimadabwa kuti kodi anthuwo samandipeza ine bwanji? Ndi uchisiru weniweni inu achipani cha MCP kuti lero muzikabweresa terror muno mMalawi. Nthawi imeneyo idapita kale kuti muzikabweresa muno terror. Munomo muli democracy. Izi zachitika kwa Msundwe zulo ndi msewu wochokera ku Kasungu, kuyika ma road block at this hour, at this in this era, kumakayika ma road block, kumatchinga anthu. Ma road block amayenera aziyikidwa ndi apolisi kapena army, koma lero ino akuluakulu a MCP mukulola anyamata anu mutapasa ma 2000 kumayika ma road block, kumamenya anthu. Kodi funso ndilonena kuti kodi aliyense anati ayambe wa chigawo chakumpoto kuyika road block, achigawo chakumwera kuyika ma road block, achigawo chaku Eastern Region kuyika ma road block? Kodi inu a MCP mukapanga kampeni kumwera, mukapanga kampeni ku Eastern Region, mukapanga kampeni kumpoto? Ndi uchisiru weniweni kumaona anthu ovala masuti awo omatchedwa kuti ati madokota achakuti chakuti, amadigiri yawo, koma mitu yawo mulibemo kanthu kena kalikonse. Ndikufuna ndikuwuzeni inu a MCP kuti analipo anzanu, anzanu wamphamvu zochuluka zoopsa, koma anatha onse, anamwalira. Ena onso tikunena panopa ndi osauka kwambiri. Tsopano musakhale blinded ndi ndalama zokuba kuti muzigwiritsa ntchito achinyamata molakwika. Izi zachitika kwa Msundwezi ndizomvetsa chisoni mu dziko la democracy. Sindinayembekezere kuti lero lilero, mmene siku lilili kapena nyengo ilili muziko munomo, wina ake amanga auze achinyamata kuti, "Ah, kayikeni ma road block, mwachinge awa a DPP akamapita ku msonkhano, muziyamenya." Ndipo I don't know. I don't know kuti kodi chikuchitika chindi chani. Ndikupempheni inu a opposition, muziyenda okonzeka kwina kulikonse, chifukwa awawa sakufuna za ulemu. Ndipo iwo watu asamaone ngati muziko munomu omenya ndi iwo okhawo, kapena kuti anyamatawo ndiye omenya. Alikotu anthu omenya, amangokupasani ulemu. Koma aliyense anati aziyamba kumenya, iyi ndi imene imatchedwa kuti civil war. Mukamva kuti maiko ena kunayambika nkhondo, nkhondo imayambika because of this system, chikhalidwe chopusa kwambiri cha anthu aku MCP. Ndithu, minister ndi minister kuyamba kuyenda kuchokera ku Salima, ku Ntchisi, ku Mchinji, ndikumawuza anthu kuti osalola kuti kunoko a opposition azizapangako misonkhano, kumawuza ngakhale ma TA, mazibusa. Minister, a full minister, that is completely nonsense. And ineyo sinayembekezere kuti you are such type of a man kuti mungamakapange zimenezozo mmene iwe ulili minister. Iweyo ukuziziwa, pali iwepo ukuziziwa. Iweyo unali ndani iweyo kale lijalo kwa Vumbwe uko? Unali ndani? Lero limene wabayiba ndalama ndiye ukufuna uzibweresa terror. Ndipo aChakwera, mukupusisidwa kwambiri. Ngati kuli president amene akupusisidwa kwambiri ndi ma ministers, ndiye ndi Chakwera, amene akumamunamiza kumanena kuti zonse zili bwino bwana, ndipo 2025 tikuwina. Akukunamizani kwambiri, muzatutumuka. Pasi panupo padyedwadyedwa ndi chiswe, siku lina muzakhuvukiramo. Mukazakhuvukiramo ndi pamene muzaziwe kuti mapusisidwa. Ndi uchisiru, ndikusakhwima nzeru mu dziko la democracy, ndikumakapanga khalidwe limene lachitika kwa Msundwe. Ndikuthokozeni iniyo a DPP, you are so brave. Munakakhudumulapo, munakaumbuza. Zimenezo ndiye zofunikirazo, kuwaumbuza ulo kuwapha kumene, chifukwa akanakhala anzawo akananena kuti akuchita incite violence. There is no way mu constitution ya dziko lino mmene ikuyendera, wina ake ndikumakauza anthu kuna kuti tene mukachite mount road block, ndikumakayikapo salu za chipani. What type of madness is that? Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tiyeni tonse mamawa uno tizikonzekera, chifukwa aja amatchedwa akweni a Patricia Kaliati akupita lero ku khoti. Wina apange manyazi leroli, amene ali wa UTM, amene ali wa opposition, ukuyenera uzuke lero kupita kukapereka support ku khoti, chifukwa zikhoza kuoneka ngati zimene zijani za Patricia Kaliati, koma ndikuwuzeni kunena kuti that is our war, that is your war. They are coming for you, they want to kill this democracy. Chonje ndikupempheni Amalawi, tiyeni tonse ku khoti masana uno pamene Patricia Kaliati akumutengera ku khoti. Enough is enough. Club Junta, building better Africa.